Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Jida Channel, channel yang berisi tentang informasi dunia otomotif. Kali ini kita akan membahas tentang cara mengatasi mobil zebra yang sering mogok saat hujan. Tapi jangan lupa tekan subscribe, like, dan lonceng untuk berlangganan video kami selanjutnya. Musim penghujan tak jarang membawa masalah tersendiri bagi pemilik mobil, apalagi jika melintasi jalan-jalan yang berlangganan tergenang air saat hujan. Kebanyakan mobil tidak menghadapi kendala serius kalau melewati genangan air. Namun beberapa jenis mobil punya banyak kelemahan. Sedikit saja melewati batas ketinggian genangan yang diizinkan, mobil bakal mogok. Salah satu jenis mobil yang termasuk rawan jika harus melewati genangan air adalah Daihatsu Zebra S-Pass. Mobil yang satu ini tak tahan banjir karena posisi Delco distributor posisinya cukup rendah. Letak jantung pengapian mesin mobil ini tingginya kira-kira di atas lutut dengan posisi horizontal alias tidur di sebelah kiri mesin. Posisi ini membuat Delco bisa kemasukan air jika menerjang genangan air yang tinggi. Kalau sudah masuk, ia akan berebet lalu mogok. Karena yang sering diserang adalah pengapiannya. Sebenarnya air tidak masuk secara frontal tapi menyebabkan pengembunan di dalam tutup delco. Salah satu yang bisa diambil pada umumnya membungkus delco dengan kantong plastik. Meski sederhana, cara ini cukup membantu pemilik mobil. Bisa membantu kalau hujan-hujan begini, gunanya untuk melindungi delco dari guyuran air. Secara teknis nggak mengganggu kerja pengapian. Jika sudah terlanjur kemasukan air, cara mengatasi sebenarnya cukup mudah. Berbekal kunci 8, lap kering dan tisu. Anda tinggal membuka tutup delco, lalu mengeringkan bagian dalamnya. Tapi harus benar-benar kering, kalau masih lembab, jangan dipasang dulu. Setelah kering, biasanya mobil bisa berjalan normal kembali. Selain cara sederhana tadi, Daihatsu sebenarnya sudah menyediakan alat khusus yang biasa disebut antimo. Antimo itu pipa kecil ditancapkan di delco pada lubang hawa. Biasanya dapat gratis dari tempat servis resmi Daihatsu. Kalau malas ke dealer, bisa juga buat dari pipa tembaga bekas pipa AC yang kecil, buat bengkok huruf L 5 cm, yang pendek sisanya bisa hampir 15 cm. Ujung pendeknya ditancapkan di lubang hawa delco dengan dibalut plester putihnya pipa ledeng. Lalu lem dengan lem seal yang berwarna hitam. Bengkokkan dan arahkan ke belakang antisipasi cipratan air dari depan. Lalu ujung pipa masih tambah lagi dengan selang plastik sekitar 10 cm. Jadinya panjang juga. Kebetulan bagian belakang roda depan kiri ada karet pelindung cipratan air dan di bawah delco ada plat besi juga untuk pelindung delco. Alhasil air setinggi ban masih berani ditebus. Itu saja sedikit tips untuk mengatasi mobil zebra yang sering mogok pada saat hujan. Semoga informasi ini bermanfaat dan tentunya masih banyak kekurangan. Kami membutuhkan kritik dan saran, langsung saja tulis di komentar di bawah ini. Dan jika informasi ini bermanfaat, jangan lupa like, share, dan subscribe, tekan loncengnya untuk berlangganan video kami selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.